Cek, cek. Halo semuanya. Baku dapa ulang deng kita, Patrick, di sini. Terima kasih sudah klik video ini dan jangan lupa selalu untuk subscribe supaya bisa terus ikut kita pe podcast setiap kita upload lagi video yang baru. Teman-teman boleh kirim salam ke seseorang lewat kita pe video ini. Kirimkan salamnya lewat DM di Instagram di Patrick Podcast. Nanti kita buat video baru dan teman-teman pe salam akan kita sampaikan di video baru. Begitu le kalau teman-teman punya request judul atau tema for video berikut, atau mungkin ngoni punya pertanyaan seputar hubungan, langsung jo DM di Patrick Podcast. Nah, teman-teman, kita mau kirim salam bagi ta pe teman-teman. Salam for Franly. Bagaimana kabar, kawan? Kapan mo bantu pa Devenia biking depe video pertama? Jujur, sampe sekarang kita masih tunggu-tunggu tu video itu. Salam juga for Marcel. Bagaimana sebe pe kabar, tamang? Semoga angko pe sebe so sehat-sehat. Dan terus berdoa supaya sebe boleh mo alami kesembuhan secara total. Nah, oke, teman-teman, torang masuk ke pembahasan. Torang mo bahas jangan jadi orang kadondong, ya. Ngoni pasti pernah lia atau pernah punya pacar atau mungkin pernah punya teman yang pasung tere ma kalakuan bisae. Pamba tersinggung, pamba susere, pamba utang, pamba putar bale, pamba apa le? Coba komen. Intinya, dari luar kalu mo lia pasung skali, sama deng Bunda Maria. Mar serta lama-lama baku bawa, dia mulai carita orang pe jaha, dia mulai baputar bale bawa-bawa nama Tuhan, batona lebe dari satu, pamba kekang, pamba pandang enteng pasangan. Pokoknya banyak lagi dia pe pamba-pamba. Coba teman-teman komen, pamba apa le dorang. Pokoknya besae. Nah, teman-teman, ta mo sarankan, torang jangan jadi orang yang pasung cuma di luar. Karna tu pasung di luar hanya sementara, teman-teman. Pasung le kwa di dalam. Karna tu laki deng bini kamari-kamari nyanda cuma mo hidop deng torang pe idong tinggi, torang pe kuli mulus, pe rambu bagus, nyanda kasiang. Tu laki deng bini kamari-kamari mo hidop deng torang pe orang yang jujur, bertanggung jawab, deng tong pe setia, tong pe rajin. Pokoknya, depe inti tong pe sikap itu yang paling menentukan for torang mo beking nikmat torang pe hidop deng pasangan berikut ataupun deng orang-orang lain di sekitar pa torang. Percuma ngana pasung plus kaya raya le, kalu ngana pang bahugel. Kalu laki-laki, dia nda gentle karna dia nda mampu se bahagia satu parampuang. Kalu dia parampuang, dia parampuang munafik, di muka bae-bae mar di dalam bobo busu. Teman-teman, sekali lagi, jangan jadi orang yang cuma gaga di luar. Karna memang orang mungkin akan suka pa torang dari fisik awalnya. Tapi yang mo beking tu orang itu bertahan deng torang, itu tergantung dari torang pe kalakuan. Kalu teman-teman rasa ada teman-teman pe sahabat atau teman yang kadondong bagini, atau mungkin teman-teman sendiri sadar diri kalu teman-teman itu kadondong, usahakan mulai rubah tu sikap. Karna for mo miliki tu hidop bahagia, nda cukup kalu cuma modal kendis deng idong tinggi, teman-teman. Tapi kalakuan. Kalu da maitua atau paitua, usahakan setia. Blajar jadi pasangan yang baik. Jang se tabiasa itu pamba hugel, pamba pandang enteng pa pasangan, kasar atau pamputar bale. Jangan. Jangan se biasa. Mungkin ngoni bisa bilang pa kita, "Opat, masih kwa pacaran, kalu kamari-kamari so kaweng, kita boleh berubah to?" Teman-teman, coba ngoni suru brenti tu orang yang so biasa baroko kalu gampang. Baroko itu kebiasaan yang susah mo rubah. Sama le tu bahugel deng baputar bale deng macam-macam itu, tu kalakuan besae, itu semua kebiasaan yang so terbentuk dari lama. Entah karna torang pe pergaulan, atau mungkin torang pe keluarga. Dan itu susah mo ilang. Menikah nda akan menjamin ngana berubah secepat itu. Mulai jo kebiasaan baru dari sekarang. Belajar jadi orang yang setia, belajar jadi orang yang jujur, belajar rendah hati. Karna sama deng kita bilang tadi, bahagia itu nda mo dapa cuma deng modal idong deng kendis. Jangan torang jadi orang yang jago babeda, mar kalakuan nda berfaedah. Nah, teman-teman, for mo bantu teman-teman supaya boleh punya hati dan sikap yang baik, mungkin kita boleh bagi beberapa tips. Ini tips yang paling simpel mungkin. Tips yang pertama, se rajin baibadah. Kalu ngoni Kristen, rajin pi gereja, rajin pi ibadah pemuda deng remaja. Kalu ngoni Muslim, se rajin basambayang, solat. Karna skola nda menentukan torang pe sikap jadi bagus. Skola nda sama skali menentukan tong pe sikap jadi bagus. Yang bikin torang pe sikap jadi bagus itu torang pe Tuhan, torang pe agama. Itu gunanya agama. Ngoni mungkin boleh sanggap kita deng bilang, "Oh, Pat, banyak dang orang yang rajin baibadah mar kalakuan besae." No. Artinya begini dang. Sedangkan jo dorang yang rajin baibadah masih kalakuan besae, apalagi tre yang nyanda ja baibadah sama skali. Pasti dia lebih ancor di dalam daripada dorang yang masih tau baibadah biarpun masih kalakuan besae. Karna memang perubahan nyanda selalu berubah dengan drastis. Atau mungkin juga dorang baibadah karna tujuan dengan motivasi yang salah to. Baibadah karna mo cari popularitas, atau karna supaya mo dapa lia suci, atau supaya mo cari pasangan di tampa ibadah, macam-macam pokoknya. Yang intinya, baibadah itu penting dan berguna for torang mo bentuk torang pe kalakuan. Tips yang kedua, teman-teman, mulai gaya hidup sehat dengan cara baolahraga. Nya perlu pigi di fitness atau di gym. Mulai jo lari sore, lari pagi, rutin dan teratur. Karna yang pernah kita pelajari, orang yang rajin baolahraga itu akan bikin depe diri jadi positif. Dan memang kita sendiri so rasakan ketika kita aktif olahraga, kita pe pikiran jadi positif, kita pe hati dapa rasa lebih bahagia. Torang musti bahagia karna torang nda mungkin kase bahagia orang kalu torang pe diri sendiri nda bahagia. Tips yang ketiga, lebe tamba se bahagia tu hati dengan satu hobi yang positif. Contoh hobi main musik, hobi mendaki gunung, atau hobi berorganisasi. Pokoknya banyaklah hobi-hobi yang teman-teman tahu kan. Miliki satu hobi yang bikin torang senang. Jadi torang pe passion. Karna sama deng ta bilang tadi, torang nda akan pernah bisa mo se bahagia orang laeng kalu torang pe diri sendiri nyanda bahagia. Nah, oke teman-teman, kiranya di podcast kali ini ada manfaat yang boleh teman-teman dapatkan. Sekali lagi, jangan lupa bantu support channel ini agar semakin berkembang, supaya kita le lebe semangat for biking-biking video untuk mo biking manfaat for banyak orang. Karna kita rindu skali untuk sebarkan terus manfaat lewat podcast ini. Sampai jumpa di video berikutnya, teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, deng komen. Selamat menikmati ngoni pe hari-hari ini. Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa berkati ngoni semua. Kita Patrick dari Patrick Podcast. Sampai jumpa.